Na današnji dan, 2. septembra 1914. godine, rođen je Veljko Vlahović u selu Trmonje kod Kolašina. Bio je crnogorski i jugoslovenski revolucionar, političar i antifašista. Proglašen je za narodnog heroja 27. novembra 1953. godine, a nosilac je i partizanske spomenice 1941. Odlikovan je i drugim visokim jugoslovenskim i inostranim odlikovanjima. Veoma cijenjen i poštovan nakon rata, obavljao je najviše partijske i državne dužnosti. Međutim, gdje god da se nalazio ovaj veliki crnogorski patriota, uvijek je u sebi nosio Crnu Goru, a pogledajte šta je napisao o svojoj domovini. Ne znam zbog čega, ali ovih dana stalno me progoni pitanje kroz kakve će sve lomove prolaziti crnogorska plemština i crnogorski patriotizam dok se približe savremenim shvatanjima istorije. Mnogi su bježali od prevelikog siromaštva, prevelike slobode i tereta istorije. Tek sam kasnije shvatio, srijećući po svijetu ljude pijane na različite načine, od alkohola, od sujete i taštine, od gluposti i zavisti, da su i Crnogorci pijani od sopstvene istorije. Crna Gora je država koja nije znala za državne granice, kao što nije znala za granice između života i smrti. Ona je trpeza siromaštva, tuga napuštenog ognjišta, nemirna vječnost, majka koja je djecu tjerala ispod svojih skuta i zbog toga čupala raspuštene kose. Njene su planine ljute i vesele, tužne i raspjevane. Ona je vječito otvoren prozor slobode koja neprekidno nosi raskinute lance ropstva, stalno u ranama koje ispira kapima rose. Nositi neprekidno u sebi Crnu Goru znači i dar i prokletstvo. Crna Gora je morska pjena i snježna prašina, igra kamenih litica i sunovrat potoka, grohot bitaka i pijanstvo ratova. To je zemlja nade i očajanja, jave i snoviđenja. Izrešetana je kuršumima i gromovima, u njoj su izgubljene staze mira i spokojstva. Crna Gora nikada nije molila da je ne kažnjavaju zbog svoje ljubavi prema slobodi, ali nikada nije shvatila zbog čega je ta ljubav grijeh. To je zemlja najvećih krajnosti, dubokog mraka i raskošne svjetlosti, slobodni zatočenik i usužnjena sloboda. To je nikad napisana istorija u kojoj su ljudi vjekovima plakali kriomice i svoje i tuđe suze.